Live do, live do. YouTube. Buka, buka channel si Ditan. Adong tripod. Tripod. Ayo kita marahon. Apa sih mencari? Selamat pagi. Jadi sadari on iadongkon do kebaktian Padang sektor tolu GKPS Cililitan. Nah, jadi rasa persaudaraan, rasa kekeluargaan dipersatukan kembali dalam kebaktian. Nah, ini petugas na mangidangi bani siang ni ari on sedang mempersiapkan gohar mardalan torsaha gitu. Hai. Ya, biar peringatkan nami use, ase ipajenges hita ma tene, padundulta, mangalap hujon ma hita. Nah, halani ijon do podium ni, mangalap hujon ma hita. Jadi biar bapa nami, horas ma banta haganupan. Horas. Ya, puji Tuhan. Bukahonta ma ibadah Padangta bani pagi ari on. Tugah-tugah umben nami. Galanganta holi dua hali, dua kantong. Ya. Kemudian yang kedua, anak-anak. Anak-anak duduk yang manis di tempatnya, jangan ada jalan-jalan, karena kita ibadah. Kemudian untuk anak-anak juga, karena ada persembahan, anak-anak jangan lupa persembahannya diminta sama bapak, sama mama. Jadi nanti pada saat persembahan tidak ada yang jalan-jalan. Ya. Baik, banta haganupan, bukahonta ma ibadahta, kebaktian Padang GKPS Jemaat Cililitan sektor 3. Ya. Ai ma na hita di Cibubur on. Hata pamungkah hu nami. Terpujilah Tuhan Allah yang memelihara kehidupan kita dengan penuh berkat kasih karunia-Nya. Marhasadaon i tongah-tongah ni kuria sektor 3 GKPS Cililitan. Ase patubuhkon hita ma parsaoran na margogoh, marsiurupan, marsitungkolan, marsipatoguhon, ampa marsipardiateian, gabe gareja na lambin marbuah hubani haganup hasoman. Masuk hita ibadahta, ase panorang, masuk hita, paima buka hita ibadahta, dear nami panorang banta ganupan, saat teduh. Amen. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sinompa langit pakon tanoh on. Amen. Ham Jahowa, dilo-dilo do ahu Bamu, taroros ma Ham roh bangku, tangar Ham ma torahku sanggah dilo-dilo ahu Bamu. Doskon darupa ma tonggoku i lobeiMu, anjaha panatah ni tanganku songon galangan bodari. Haleluya, haleluya, haleluya. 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 Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, na tongtong sirsir manangihon tonggo nami. Idop ni uhurMu do mambahen boi hanami marhasadaon, marsombah janah martonggo hu Bamu bani panorang on. Ibagaskon AnakMu do, atap aha pe sipindo nami hu Bamu, marhitei goranNi ibagas haporsayaon, sai bereonMu do in. Halani ai, holong ma ateiMu, lambin ajari Ham ma hanami martonggo padaskon pangindoan nami hu Bamu, romban humbani harosuh ni uhurMu, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Puji hita Tuhanta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 191, bait 1 pakon ni 2. Megah-megah hape langit ampa bunga-bunga pe, nin homa do pakon Naibata ipuji be. Megah-megah hape langit ampa bunga-bunga pe, nin homa do manuk-manuk Naibata ipuji be. Age harangan pakon dolog, sai marata-rata be. Jolma pe marolop, Naibata ipuji be. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, na pansing anjaha na sangap do Ham, na mangidah torus hubagas uhur nami. Ham do na patubuhkon hasintongan, hapintoron ampa hapansihon ibagas dirion nami. Tapi seng ihaholongi hanami Ham putih ni atei-atei nami, humbani gok ni tonduy nami, ampa humbani bois ni gogoh nami. Goluh nami seng romban humbani hasintongan, hapintoron ampa hapansingon, na dob isuankon Ham ibagas diri nami. Seng tarponophon hanami dosa pakon panlanggaran nami in, ai talar do in ganup i lobeiMu. Sonari roh do hanami hu lobei-lobeiMu, mamboan haganup dosa ampa hahurangan nami in. Maidop ma uhurMu bennami, sasap Ham ma dosa nami in. Suruh Ham ma TonduyMu hubagas uhur nami, ase tarbahen hanami mambalosi Ham ibagas hapintoron, hasintongan pakon hapansingon. Ase boi hanami parsimada bani hagoluhan na sadokah ni dokahni, na binagahkonMu bani sagala na porsaya bani AnakMu Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Jahowa, Jahowa do Naibata pardear rayak anjaha paridop ni uhur. Nanget manringis, anjaha gok holong ni uhurni pakon habonaron. Na pahotkon holong ni uhurni bani halak na marribu-ribu, anjaha na manasap hajahaton palanggaron pakon dosa. Amen. Mandoding hita bani Haleluya nomor 148, bait 1, 2 pakon ni 4. Layak do Ham mambere ahu, o Jesus Tuhan in. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani Naibata. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na sarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah lape haleapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so sarimbang. Hunjai ma Ia magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, bani hasasapan ni na pansing, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Paima. Puji hita Tuhanta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 496, bait 1 pakon ni 2. Idilo Tuhan Naibata haganup kuriani. singgolmu. Ulang manosal doli doli, bayu panorangmu. Masuk hita tonggo pangapitian, terkait biasa, Pak. Bak tonggo ma hita. Ibalosi hanami do tongon Tuhan, pandiloonmu bannami, laho marondos, mamuji pasangapkon Ham ibagas panorang on. Malas uhurnami marhitehon ridho-Mu, riap hanami kuriamu sektor tolu GKPS Cililitan, mangadongkon ibadah kebaktian Padang. Sihol nami tongon Tuhan nami rot hu Bamu. Sonai homa Tuhan antara hanami terhadap sesama hanami. Salambin rot hanami haganupan. Ase haganupan kuriamu GKPS sektor tolu, boi tongon lambin sada mangahapkon aha na iahapkon hanami, aha na iahapkon ni haganup kuriamu ibagas na mandalani ari-ari ni goluh nami. Domma tongon Tuhan, 2 tahun satonga lang martumpu hanami marhitehon ni partumpuan nami hu jabu-jabu. Tapi marhitehon ni tongon Tuhan, sada do hanami tongtong marhitehon teknologi, niondoskon Ham hubannami. Baik pe marhite ibadah Zoom meeting hanami. Lang ai mapangkurangi hasadaon nami mamuji pasangapkon Ham. Sonai homa na mamboan hanami laho mandalani ari-ari goluh nami. O Tuhan Naibata Bapa nami, ibagas panorang on sada uhur nami martonggo hu lobe-lobemu. Tarlobih ma tongon Tuhan, ibagas panorang on itonggohon hanami do kuriamu haganupan. Ase bani haganupan pargoluhan nami, totap hanami marondos hu tanganmu. Ham do na gok gogoh, gok kuasa, na mangatasi haganup paruhuron, mangatasi haganup parsoalan na idompakkon hanami, anggo sirsir hanami marondos hita hu Bamu. Ai do Tuhan na mambahen ibagas toruh ni uhur hanami marsombah hu lobe-lobemu, mangondoskon haganupan paruntoron ni goluh nami ibagas pargoluhan nami on. Tarlobih ma i Tuhan, bani keluarga, parkeluarga, atap pe pribadi, lepas na mandompakkon pandemi COVID-19 on. Malas uhur nami lambin jore, lambin dame tongon suasana. Gabe boi tongon Tuhan pandemi menjadi endemi. Ima tongon Tuhan ia manongtong hanami. Ase bani panorang na mangihut pe lambin sada ma hanami. Totap hanami marondos hubani tanganmu, ase Ham tongtong na marmudu-mudu goluh nami siganup ari. O Tuhan Naibata Bapa nami, ibagas panorang on, iondoskon hanami do orang tua nami na haganup lansia, na boi hadir bani ianan on, sonai homa na lang boi hadir tongon Tuhan. Ham ma tongtong na marmudu-mudu orang tua nami on. Ase baganup pargoluhan ni sidea, boi tongtong Tuhan sidea na gabe panutan bannami, na laho mambere podah hubannami, domu hubani hatamu, ase totap homa hanami Tuhan menghormati orang tua nami. Iboh tongon Tuhan na gabe bohal nami. Sonai ma Tuhan haganup hanami bapa, Bamu do iondoskon hanami selaku kepala rumah tangga i tongah-tongah ni keluarga nami bei. Bere hubannami uhur na bijak, uhur na totap Tuhan manjalo haganup keluh kesah ni keluarga, baik pe humbani inang, sonai humbani diri, humbani niombah, ronsi humbani haganup pahompu. Ase tongtong hanami tongon Tuhan sebagai bapa, boi tongon siboan dame tongon-tongon i tongah-tongah ni keluarga. Tampil hanami sebagai malim i tongah-tongah ni keluarga nami bei, ija pe hanami maraktivitas. Sonai do ma Tuhan age bani haganup na siinang, Ham tongtong homa na mambere uhur dame hubani sidea, mambere toruh ni uhur, ase na mangkobaskon haganup horja i tongah-tongah ni keluarga nami bei. Tampil sidea sebagai inang na manggomgom, na laho Tuhan pabungkulhon hasadaon, na laho mempererat hubungan antara yang satu dengan yang lain. Ase marhitehon ni haganup inang nami na dong i sektor tolu on, gabe siboan dame siboan malas ni uhur ma tongon i tonga-tonga ni keluarga. O Tuhan Naibata Bapa nami, humbani hupaindoskon hanami ganup ni ombah nami, baik pe ai na marsikolah, baik pe ai na dob salosei sikolahni, sonai homa age na dob horja tongon Tuhan, hubamu ondoskon hanami. Bani na marsikolah, pakon na kuliah haganupan hubamu ondoskon hanami, atap na mangikuti ujian-ujian aha pe ai tongon Tuhan, hubamu ondoskon hanami, ajari paruhuri Ham, ase bani haganup parsikolahan ni sidea, gabe ianan ni sidea marsaksi tongon Tuhan, mamuji pasangapkon Ham. Sai age bani haganup naposo nami, na dob sidea salosei bani parkuliahanni, na mamolei pakorjaan Tuhan, patugah Ham domu hubani harosuh ni uhurmu, domu homa hubani skill na dapotsi marhitehon ni parkuliahan. Ase bani haganupan in tongon Tuhan, domu homa sidea marhorja domu hubani harosuh ni uhurmu, gabe ianan ni sidea marsaksi homa mamuji pasangapkon Ham. Sonai age naposo nami, sanggah tonari Tuhan, manorih pasangan hidup, hubamu ondoskon hanami tongon Tuhan. Bere Ham tongon pasangan hidup na sepadan, seimbang tongon hubani haganup ni ombah nami. Ase boi tongon Tuhan sidea mambentuk keluarga baru, keluarga hinarosuhkon ni uhurmu, sonai homa hinarosuhkon nami keluarga haganupan. Tuhan Naibata Bapa nami, bohali Ham hanami tongtong bani hatamu, ija pe hanami maraktivitas Tuhan, ase marhitehon ni hatamu, tarlobih bannami sadari on, bohali Ham hanami marhitehon ni hatamu na ipinadas ni juak-juakmu, Sintua Sonang Paruhuran Sinaga. Ase marhitehon ni isorapkon Ham Tonduy-Mu Tonduy Na Pansing hubannami haganupan. Hatamu na ondos bannami, na gabe bohal bannami tongon Tuhan, na laho mandalani ari-ari ni goluh nami siganup ari. Mangidop janah mamasu-masu ma Ham. Di bani na pe sisihol sisuhutkonon nami hu lobei-lobeimu. Pardibotoh Ham do haganupan Tuhan, terbatas do kemampuan nami paondoskon in hu lobei-lobeimu. Pardibotoh Ham do haganupan Tuhan, aha na porlu hubannami. Ai songon hatamu, domu hubani harosuh ni uhurmu ma Tuhan, ondoskon Ham hubannami haganupan, marhitehon ni tonggo nami ibagas pamarangon. Masu-masu ma Ham, janah ondoskon hanami ma tonggo-tonggo na nami on. Hita ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus Tuhan, sihophop janah sipaluah hanami. Amen. Paima mandoding hita, ase hita persembahan pujian humbani sekolah minggu, ai ma na iboanhon ni Gasbio. to anger. Your name is great and your heart is kind. For all your goodness, I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to find. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before. Oh, my soul, thou worship your holy name. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before. Oh, my soul, thou worship your holy name. Terima kasih. Paima itangah hita ambilan hata ni Naibata na dipedas ni Bapa Sintua Sonang Paruhuran Sinaga. Ase biar sambut hita hata ni Tuhan marhitei doding Haleluya nomor 194, bait 1 das hubani 3. Sai sihol usihon Ham Jesus Tuhan in. Pasada hita uhurta, martonggo hita. Tuhan Naibata Bapa nami na marianan i nagori atas, domma tumpu hanami ijon Tuhan, hanami ginomparmu sektor tolu GKPS Cililitan, na marsada ni uhur hanami na laho marsaor bersekutu Tuhan, mamuji pakon pasangapkon goranmu. Sihol ma tangaron nami hatamu na mapansing in Tuhan, hadir ma Ham i tongah-tongah nami, ase haganup hata na dapot hanami bani panorongan Tuhan, tongtong ma tongon in patoguhkon haporsayaon nami hu Bamu. Ibagas Jesus Kristus Tuhan nami, balosi Ham ma tonggo nami. Amen. Amen. Jadi, ambilan banta bani kebaktian padangta sadari on, na songon manambahi haporsayaonta pakon manambahi semangatta ibagas mandalani ari-ari ni pargoluhonta, ibuat hanami humbani Mateus 11 ayat 25 das hubani 30. Mateus 11 ayat 25 sampai 30. Bahasa Indonesia ibasahon hanami tene, halani songon na lebih jelas pengertian ni ibagas bahasa Indonesia. Jadi Matius 11 ayat 25 sampai 30, ajakan Juru Selamat. Pada waktu itu berkatalah Yesus, "Aku bersyukur kepada-Mu Bapa, Tuhan langit dan bumi, karena semuanya itu Engkau sembunyikan bagi orang bijak dan orang pandai, tapi Engkau nyatakan kepada orang kecil. Ya Bapa, itulah yang berkenan kepada-Mu. Semua telah diserahkan kepada-Ku oleh Bapa-Ku, dan tidak seorang pun mengenal Anak selain Bapa, dan tidak seorang pun mengenal Bapa selain Anak, dan orang yang kepadanya Anak itu berkenan menyatakannya. Marilah kepada-Ku semua yang letih lesu dan berbeban berat, Aku akan memberi kelegaan kepadamu. Pikullah kuk yang Kupasang dan belajarlah pada-Ku, karena Aku lemah lembut dan rendah hati, dan jiwamu akan mendapat ketenangan. Sebab kuk yang Kupasang itu enak dan beban-Ku pun ringan." Nah, jadi na songon latar belakang ni ayat on. Jadi ayat ini berasal dari analisa, bisa dibilang sebagai analisa ataupun review dari Yesus Kristus dari beberapa mujizat yang Dia lakukan selama pelayanannya. Jadi anggo mulak hita hubani ayat na sebelum ni lobei. Jadi adong dua tempat na ilayani Yesus melalui mujizat-mujizatni. Jadi ternyata di kedua tempat ini ada perbedaan. Jadi ada tempat-tempat yang berisi oleh orang-orang besar, orang-orang pintar, orang-orang bijak. Ai ma di tempat na igoran Korazin, Betsaida, pakon Kapernaum. Ini adalah kota-kota besar yang berisi orang-orang hebat, yang berisi orang-orang politik, dan berisi orang-orang pintar. Nah, pada saat Yesus melakukan mujizat di tempat ini, tapi Yesus tidak mendapatkan pertobatan sesudahnya. Nah, tapi justru semua mujizat yang Tuhan Yesus berikan di kota-kota besar ini justru ingin dimanfaatkan oleh orang-orang pintar di sana, ingin dimanfaatkan oleh orang-orang yang ada di sana untuk mendapatkan kepentingan. Nah, sampai-sampai anggo idah hita bani ayat na sebelum ni on, marah do Yesus hubani tolu kota on. Ai nini do, domma hupilih hanima iananhu mambaen mujizat, tapi hape lang adong parubahan. Ternyata kalian tidak berubah. Pori hubaen hinan mujizat on i kota na domma mago, i kota na domma huruntuhkon, misalni Tirus, Sidon pakon Sodom. Ai ma kota-kota na hancur halani pardosaon. Mungkin kota itu akan berdiri teguh. Jadi tujuan ni Jesus mambere mujizat adalah agar terjadi pertobatan, tapi tidak terjadi itu di kota-kota besar yang penuh dengan orang-orang pintar dan orang-orang bijak. Nah, anggo ibere hinan ai bani kota-kota na domma ihancurkon oleh Tuhan Yesus, kemungkinan kota itu masih teguh berdiri dan orang-orang yang ada di sana kemungkinan akan bertobat. Nah, sebaliknya, adong do piga-piga kota, misalnya kota Nain, na ibaen Tuhan Yesus mujizat ijai, nah, orang-orang di sana itu bertobat. Nah, kota Nain ini adalah kota-kota yang berisi orang-orang yang kecil, orang-orang yang lemah, orang-orang yang biasa. Nah, jadi pengalaman inilah yang mendasari Tuhan Yesus untuk menyatakan bahwasanya ayat 25 sampai 27 itu dia bersyukur kepada Tuhan. Dia menyatakan kepada Tuhan, ternyata Tuhan, apa yang Tuhan ingin aku lakukan, apa yang Tuhan ingin aku lakukan, ternyata itu bukan Tuhan tunjukkan ke orang-orang bijak dan orang-orang pintar. Tapi Tuhan tunjukkan itu ke orang-orang yang kecil, ya. Tuhan tunjukkan itu ke orang-orang yang kecil, orang-orang yang sederhana. Nah, jadi on sebenarnya ajakan ni Tuhan do hubani haganup jemaat bani panorang ai, ase ulang mabiar hubani Tuhan roh. Jadi pori etek pe hita, kalaupun kita adalah orang-orang yang biasa, kalaupun kita adalah orang-orang yang tidak berharga di masyarakat, hadirlah ke Tuhan. Karena justru ke orang-orang yang seperti ini Tuhan ingin menunjukkan mujizatnya. Nah, hahonaranni on holi bani pargoluhanta, bukan berarti juga orang kaya, orang punya jabatan, orang yang berkecukupan, orang yang tidak berkekurangan itu adalah orang besar, tidak. Tapi di sini adalah orang besar dan orang kecil itu adalah tergantung bagaimana dia menerima kehadiran Yesus. Nah, tapi kalaupun kita misalnya udah orang kecil, tidak berkecukupan, lagi sedang ada masalah, tapi kita tidak merendahkan hati kita untuk menerima Yesus, bagaimanapun juga Yesus itu tidak akan hadir melalui mujizat-mujizatnya di dalam kehidupan kita. Nah, jadi marhitei ayat 25 das hubani 27 on, sebetulnya Yesus ingin menerangkan, "Ayo datanglah kepadaku, mari datanglah kepadaku, siapapun kamu, orang kecil atau orang besar." Orang besar pe, ase boi das hubani Tuhan, ase boi roh hubani Tuhan, dia harus menjadi orang kecil. Ya, kalaupun kita saat ini adalah orang besar, kalaupun pada saat kita ini adalah orang yang berkecukupan, orang yang sangat-sangat mampu, punya jabatan, punya harta dan lain-lain, kalau kita tidak merendahkan diri sebagai orang kecil, mengosongkan diri kita untuk bisa menerima Tuhan, maka kita tidak akan mendapatkan mujizat dari Tuhan. Apakah mujizat yang dari Tuhan itu sudah kita dapatkan melalui harta kekayaan yang kita sudah dapatkan, melalui kepintaran yang kita sudah peroleh, melalui kecukupan yang sudah kita dapatkan? Belum tentu, karena hidup ini masih berjalan terus, bahkan masih ada kehidupan yang berikutnya. Di situlah sebenarnya mujizat Tuhan itu akan terjadi. Nah, sebaliknya juga, pada saat kita saat ini merasa adalah orang kecil, orang yang sangat-sangat berkesusahan, orang-orang yang saat ini mungkin kita berbeban berat, mujizat Tuhan itu hanya akan hadir kalau kita kembali merendahkan hati kita, merendahkan diri kita, agar Tuhan itu bisa hadir. Jadi prinsip na pertama bani ayat 25 sampai 27 on, on adalah persyaratan, ya. Karena kunci ayat ini sebenarnya ada di ayat 28 sampai 30 kuncinya, yaitu datanglah kepadaku, belajarlah kepadaku, pikullah kukku. On do kunci ni na tolu on, ya. Marilah datang kepadaku, belajarlah kepadaku, pikullah kukku. Tapi ini tidak akan ada artinya kalau kita adalah orang kecil yang merasa orang besar, atau kita adalah orang besar yang tidak mau menjadi orang kecil. Jadi orang kecil di sini adalah orang yang mau merendahkan hati, orang yang mau menerima bahwasanya apapun yang terjadi di dalam kehidupan kita, itu semua adalah peran ataupun itu semua adalah mujizat yang di konteksnya ayat ini adalah mujizat. Jadi anggo lang iahapkon hita, anggo lang isadari hita bahwasanya apapun yang kita dapatkan sekarang itu adalah mujizat Tuhan. Dan apa yang ingin kita dapatkan karena saat ini kita sedang menjadi orang kecil adalah mujizat juga, tidak akan bisa datang kalau kita tidak merasa menjadi orang kecil. Nah, jadi anggo domma merasa kita menjadi orang kecil, kita kosongkan pikiran kita, kita kosongkan diri kita, kita yakini bahwasanya Tuhanlah yang berperan dalam kehidupan kita, baru kita bisa datang kepada Tuhan. Baru masuklah kita ke ayat yang 28 das hubani 30 on. Jadi on do lobei prinsipni. Jadilah orang kecil dulu agar kita bisa datang kepada Tuhan. Nah, jadi masuk kita bani inti ni ambilan on, ai ma ayat 28 das hubani 30, marilah kepadaku semua yang letih lesu dan berbeban berat, aku akan memberi kelegaan kepadamu. Nah, jadi ayat on, on ma na isobut sebagai ajakan, ya, ajakan Tuhan Yesus. Anggo bahasa Simalungun ihatahon, roh ma nasiam hu Bakku, nasiam na loja, na boratan, ase hupasonang nasiam. Nah, jadi sengaja do ipilih hanami ayat on bani panorang on, halani songon na ibotoh hita, mungkin haganup do hita merasahon dampak ni situasi Covid on tene. Porini pe lang iahapkon hita dampak ekonomini, adong do dampak-dampak na legan na mengganggu hita. Ai ma kekhawatiran, kemudian ketakutan, kemudian ketidakpastian. Ini semua adalah beban. Ya, jadi terbeban do hita. Tidak ada Covid pun, hidup ini penuh dengan beban. Hidup ini penuh dengan ketidakpastian. Hidup ini penuh dengan tuntutan. Hidup ini penuh dengan harapan. Hidup ini penuh dengan cita-cita yang ingin kita capai. Ini kan semua beban. Nah, jadi bani ayat 28 on nini Tuhan Yesus, datanglah kepadaku, ya, roh ma nasiam hu Bakku, nasiam na loja anjaha boratan. Aha pe halojaon nasiam sonari, Bapa Inang, apapun beban kita saat ini, ya, beban paling sederhana pun itu mungkin masing-masing kita memiliki kadar beban yang berbeda-beda, ya. Bani kehidupanta, songon hanami misalnya pekerja di bidang swasta di situasi Covid ini, banyak ketidakpastian. Adong piga-piga perusahaan sejenis na mulai tutup, karyawan dirumahkan, Kemudian produktivitas juga sudah tidak ada. Mulai ma marpikir, nah ada holi dampaknya. Nah, otomatis ini akan memberikan beban ya, beban pikiran. Kemudian beban pikiran ini akan menimbulkan ketakutan. Ketakutan ini akan menimbulkan kecemasan. Jadi anggo domma roh na tolu on hubanta, ai ma pertama khawatir ya. Jangankan khawatir tentang kehidupan itu tadi, banyak dampak COVID. Misalnya kita anak-anak pun pada saat COVID itu datang, kita khawatir. Mereka keluar aja kita khawatir. Ya, mereka misalnya sedikit aja melepaskan maskernya, kita sudah khawatir. Nah, khawatir ini yang akan menimbulkan ketakutan. Ketakutan ini yang menimbulkan kecemasan. Jadi anggo domma khawatir hita, bayangkon hita ge khawatir. Anggo setiap saat hita khawatir, takut, cemas, inilah semua sumber dari permasalahan. Nah, jadi on ma na mambahen kita tidak mendapatkan kedamaian. Nah, jadi ijon do na itekanon Tuhan, roh ma hita hubani. Roh ma hita hubani na saat ini berbeban berat. Halani ada dua beban ya, anggo ipikir hita ya, beban fisik dan beban psikis. Anggo jelas do manfaat psikis ni, sonaha pe berat beban psikis ni, mungkin ihorjai hita do. Anggo domma ibotoh hita hu sada tempat ai dong pemasukan misalnya na signifikan menambah penghasilan-ta, sonaha pe lojani pasti ihorjahon hita do. Nah, tapi bayangkon hita ma, anggo adong ketidakpastian, aha pe na ihorjahon hita tidak pasti. Kemudian aha pe na laho idalani hita tidak pasti. Kemudian aha pe na laho siharapkononta, aha pe belum pasti. Nah, justru makanya on ma na menimbulkan ketakutan, menimbulkan kecemasan, menimbulkan kekhawatiran. Anggo menumpuk ma on ibagas pikiranta, jadi kita tidak akan bisa produktif. Nah, jadi ada ini prinsipnya. Jadi kalau hari-harimu itu penuh dengan kekhawatiran, penuh dengan ketakutan, dan penuh dengan kecemasan, jadi kamu tidak akan produktif. Halani sebelum kita melangkah ataupun sebelum kita melakukan apa-apa, hal-hal itu sudah menghambat kita. Nah, jadi itu hambatan yang pertama, hambatan internal. Ai ma hambatan paruhuron. Ai do ase porlu ihatahon Tuhan Jesus hubanta ase ulang nasiam mabiar. Jangan khawatir. Nah, jadi ijon do porlu ni hita menjadi orang kecil itu tadi. Kalau kita di sini menjadi orang besar, kita tidak akan melihat dan kita tidak akan bisa menyadari kenapa kita khawatir. Halani hita mengidah secara logika. Ya, kita melihatnya secara manusiawi. Itulah prinsip orang besar. Tapi kalau kita menjadi orang kecil, apa yang bisa kita lihat dari setiap permasalahan yang kita hadapi? Nah, jadi kalau orang besar itu melihat permasalahan itu, dia akan mencari cara untuk menyelesaikan masalahnya. Tapi anggo orang kecil ijon, anggo dong masalah ni, orang kecil ini akan melihat masalah ini menjadi peluang. Ijai do bedanya. Nah, jadi anggo orang besar akan menyelesaikan masalahnya dengan kemampuan yang dia punya, orang kecil di sini akan melihat masalah menjadi sebuah peluang agar masalah itu bisa menjadi suatu hal yang akan membuat dia jauh lebih besar. Nah, jadi huja do hita laho, Bapa Inang, anggo dong masalah, anggo dong beban, anggo dong kekhawatiran, huja do hita laho? Nah, jadi ijon ma tong, ijon ma iulaki hanami si beda ni orang besar dengan orang kecil itu tadi ya. Kalau orang besar itu dia akan mengandalkan kemampuannya untuk mencari solusi atas setiap permasalahannya. Tapi hita ijon domma itegaskon Tuhan bahwasanya semua mujizat yang Tuhan lakukan di zaman itu, itu semua ditunjukkan ke orang kecil, dan setiap orang kecil yang merasakan mujizat itu, dia akan bertobat dan mengikut Tuhan. Untuk itulah kita diharapkan menjadi orang kecil, agar beban yang kita rasakan saat ini, agar setiap permasalahan yang kita jalani saat ini, itu bisa kita terima dan bisa kita jadikan itu sebagai peluang dan mengandalkan Tuhan di dalam menyelesaikan masalah itu, sehingga beban itu akan berubah menjadi kesempatan, berubah menjadi peluang, berubah menjadi opportunity. Nah, jadi sonari iarapkon Tuhan on, sonaha do hita menghadapi permasalahan, ase boi permasalahan on ibaen hita menjadi peluang. Ya. Nah, untuk meyakinkon hita, anggo pakon Tuhan do hita, anggo jadi orang kecil do hita, kita tidak perlu khawatir. Ijon adong piga-piga ayat na laho ipadas hanami. Adong humbani Amsal 12 ayat 25, atap pe poda. Kekhawatiran dalam hati membungkukkan orang. Jadi kekhawatiran itu tidak menyelesaikan masalah. Justru kekhawatiran itu akan membungkukkan orang. Kemudian Matius 6 ayat 27, siapakah di antara kamu yang karena kekhawatirannya dapat menambahkan sehasta saja pada jalan hidupnya? Nah, jadi ijon pe tangkas ni taon, ise ma na kira-kira na boi patuduhkon, membuktihon kekhawatiran itu bisa menyelesaikan masalah. Ya, kemudian anggo domma isadari hita bahwasanya kekhawatiran itu tidak akan menyelesaikan masalah, kekhawatiran itu, ketakutan itu, kecemasan itu justru akan membuat kita lebih bermasalah. Ayo se, marilah, marilah kepadaku. Jadi roh ma hita hubani. Untuk bisa datang kepada Yesus, kita harus menjadi orang kecil. Kosongkan pikiran, yakinkan bahwa semuanya itu adalah kehendak dan rencana Tuhan, agar kita bisa datang kepada Tuhan, menyerahkan semua ketakutan, menyerahkan semua beban, menyerahkan semua kecemasan kita kepada Tuhan. Halani ihatahon do homa bani 1 Petrus 5 ayat 7, serahkanlah segala kekhawatiranmu kepada-Nya, sebab Ia yang memelihara kamu. Kemudian humbani Ibrani 13 ayat 5b pe ihatahon do, Aku sekali-kali tidak akan membiarkanmu, dan Aku sekali-kali tidak akan meninggalkan engkau. Nah, jadi aha pe bebanta saat on, Bapa Inang, bahat pe ketidakpastian na ihadapi hita, bahat pe pengurangan-pengurangan atau pe hamagoan-hamagoan na irasahon hita, baik ai hamagoan rejeki dari sisi perekonomian atau pe dari sisi na legan, ulang hita khawatir. Halani khawatir itu tidak akan memberikan manfaat apa-apa. Tapi roh ma hita bani ayat 28 on, marilah kepadaku semua yang letih lesu dan berbeban berat, Aku akan memberikan kelegaan kepadamu. Sonaha do cara ni Tuhan memberikan kelegaan? Ya, Tuhan tidak akan memberikan kelegaan secara gratis, Bapa Inang. Halani anggo menurut ayat on, ihatahon do, belajarlah kepadaku. Jadi porini pe roh hita hubani, maningon dong do na ihorjahon hita. Belajarlah kepadaku. Aha do na ipelajari hita humbani Tuhan Yesus? Ihatahon Tuhan Yesus, belajarlah kepadaku, karena Aku lemah lembut dan rendah hati. Aku lemah lembut dan rendah hati. Ternyata, Bapa Inang, syarat untuk bisa datang kepada Tuhan, syarat untuk menghilangkan semua kekhawatiran, syarat untuk menghasilkan semua ketakutan, kecemasan, dan beban, yaitu datang kepada Tuhan dan belajar. Apa yang kita pelajari? Pelajari dua hal aja, yaitu lemah lembut dan rendah hati. On do gan siporlunan hubanta, Bapa Inang. Halani anggo domma hita lemah lembut dan rendah hati, kita akan menjadi seorang orang kecil seperti yang kita sebutkan itu tadi. Anggo lang dong, anggo bahasa Simalungun ni ihatahon ijon, ai na lamlam do ahu anjaha toruh maruhur. Lamlam toruh maruhur, kemudian lemah lembut dan rendah hati. Bayangkon hita ge, anggo domma hita lamlam, toruh maruhur, lang adong be ijai kesombongan tene, lang adong be ijai tinggi hati, lang adong be ijai egoisme, lang adong be ijai over confidence istilahni, yang membuat kita menjadi orang besar di konteks ambilanta on. Jadi untuk menjadi orang kecil, agar kita bisa datang kepada Tuhan, agar Tuhan menghilangkan semua kekhawatiran kita, syaratnya kita harus belajar menjadi lemah lembut dan rendah hati. Jadi patoruh hita ma uhurta. Ya, patoruh hita uhurta, padaoh hita ma kesombongan-kesombongan na adong banta, padaoh hita ma keakuanta, padaoh hita ma ketidakyakinanta bahwasanya Tuhan akan mampu mangurupi hita. Karena ra do sipata memang, ra do memang sipata hita mangandalhon logika tene. Jadi yakin do masing-masing hita on ongga do bani titik ketika kita yakin bahkan Tuhan pun tidak bisa menyelesaikan masalah kita. Nah, halani kita lebih cenderung untuk melihat penyelesaian masalah itu secara langsung. Ya, direct solution istilahnya. Hape lang ganup hape masalah ai iselesaihon secara langsung. Ada proses untuk menyelesaikan masalah yang justru penyelesaian masalah itu akan memberikan dampak yang jauh lebih besar. Ra do hita sepintas hanya meminta, Tuhan, bantu Ham lobei au sadari on, porlu au duit na so. Yakin do hita Baen nasiam ge, ise nasiam na paksa nari martonggo, mangindo Tuhan, urupi ham au, porlu au duit 2 juta sadari on. Pasti justru ai do sinamben hita lang yakin manonggohon ai, alani yakin hita lang bakalan roh ai. Nah, jadi gati do hita, lang pitah bani contoh na sederhana ai, bahkan di titik tidak yakin atas bantuan dari Tuhan. Halani aha? Halani kita jadi orang besar di situ. Kita mengandalkan logika kita, kita terlalu yakin bahwasanya Tuhan tidak bisa memberikan solusi atas apa masalah saya saat itu. Padahal mungkin anggo ipindohon hita itu dengan cara lemah lembut, dengan cara rendah hati, bisa jadi Tuhan memberikan 4 juta, tapi dengan cara yang berbeda yang kita tidak tahu. Nah, jadi jangan sampai terjebak kita akan hal-hal yang membuat kita jadi orang besar. Ya, jadi kita harus menjadi orang kecil agar Tuhan itu bisa masuk. Halani anggo jadi orang besar do hita, halani anggo ragu ope hita peran ni Tuhan ibagas pargoluhanta, lang boi das hita hubani Tuhan. Hape nongkan intini, marilah kepadaku. Semua yang berbeban berat, ya, marilah kepadaku, datanglah kepadaku, dan belajarlah kepadaku. Apa yang dipelajari? Kelemahlembutan dan rendah hati. Sonaha Tuhan mangajari, Bapak Inang? Tuhan mangajari dengan cara pikullah kukku. Ai do ase bahasa Indonesia baen hanami, halani anggo bahasa Simalungun, jalo nasiam ma pasanganku nini. Mabiar hita marbeda holi artini kan. Jalo nasiam ma pasanganku, hape ai kuk do, anggo tahu nasiam do kuk. Anak-anak ada yang tahu kuk? Miguel tahu kuk? Kue. Nggak, jadi kuk itu adalah apa yang dipasangkan di hewan, baik itu kerbau ataupun sapi. Tapi itu biasanya ada dua, ya, dua pasang kuknya itu. Nah, kebiasaan ni bani zaman ai nini, kebiasaan ni pada zaman ai, seekor hewan yang ingin dipekerjakan, training do gabe lobih bani hewan yang lebih pengalaman. Jadi hewan yang lebih pengalaman ai ma ibaen bani sada kuk, baru iajari ma hewan na sada nari. Jadi hewan na pengalaman on ma na mangarahkon hewan na lape pengalaman on untuk mangkorjahon pekerjaan, apakah itu membajak sawah ataupun mengerjakan ladang dan segala macam. Jadi ituntun hewan na berpengalaman on do, ituntun sapi yang berpengalaman on do sapi na lape pengalaman on untuk mangkorjahon pekerjaan. Jadi sarupa do pakon ayatta ijon. Pikullah kukku. Berarti itu yang di sebelah kita adalah Tuhan Yesus. Domma dong hape Tuhan Yesus i sampingta, kita memikul kuk yang satu lagi di sebelahnya, agar dia membawa kita ke dua hal yang dia bilang itu tadi. Kamu hanya dibutuhkan belajar dua hal, yaitu belajar uhur na lamlam pakon toruh maruhur. Ai nai do sifat ni Tuhan Yesus. Jadi anggo bani ayat 25 pakon 27 sebelumnya pe, domma ipatuduh Tuhan Yesus kerendahan hatini. Bahwasanya semua mujizat yang Tuhan Yesus lakukan selama pelayanannya, dia tidak pernah mengklaim kalau itu adalah karena kemampuan dia. Ai do ase ihatahon bani ayat 27 ai, ase martarima kasih ia hubani Tuhan, bahwasanya semua mujizat yang dia lakukan, semua kuasa yang Tuhan Yesus lakukan, itu bukan karena kekuatan dia, tapi karena kekuatan Bapa. Ijon do rendah hati pakon lamlam ni uhur na iajarhon Tuhan Yesus hubanta melalui kuk itu tadi. Jadi anggo domma ipasang kuk ni Tuhan Yesus ai hubanta, ihutkon hita ma Tuhan Yesus ai, ase iajari hita martoruh ni uhur, ase anggo domma martoruh ni uhur hita, hati kita ini akan lebih kosong, hati kita ini akan lebih plong, hati kita ini akan lebih gampang diisi. Diisi oleh apa? Diisi oleh keyakinan atau haporsayaon bahwasanya apapun yang terjadi dalam kehidupan kita, kita tidak perlu khawatir, kita tidak perlu takut, kita tidak perlu cemas, karena ada Tuhan. Ya, ada Tuhan yang akan menolong kita. Nah, jadi ai ma piga-piga inti ni na boi padas hanami hubanta haganup. Nah, jadi untuk bisa datang kepada Tuhan, kita harus menjadi orang kecil. Orang kecil ini adalah orang-orang yang rendah hati, ya, orang-orang yang rendah hati. Agar apa? Agar dia bisa merasakan kalau dia datang kepada Tuhan, maka pertolongan itu akan datang. Nah, jadi ai ma mungkin na boi ipadas hanami bani panorangon, Bapa Inang, sama niombah nami haganup, bahwasanya aha pe na masa banta sadari on, sonari on. Apalagi hinorhon ni Covid on tene. Jadi baik masalah ekonomi, masalah kesehatan, kehilangan keluarga, kehilangan teman dekat, kemudian ketidakpastian. Ai ma beban na laho boanonta, Bapak Inang, melalui kuk yang kita kenakan. Jadi taruhlah kuk itu semua di belakang kita, kita kenakan kuk bersama dengan kuknya Tuhan, agar kita yakin dan percaya bahwasanya kuk itu akan lebih ringan. Karena ada Tuhan di samping kita yang mengajari kita, tapi dengan syarat kita harus rendah hati. Jadi, adong tolu ayat ijon tambahan na ipatugah hanami, na boi mambere hita kekuatan ibagas menghadapi hal-hal na ialami hita saat on. Mazmur 40 ayat 2 sampai 3, Ia mengangkat aku dari lubang kebinasaan, dari lumpur rawa. Ia menempatkan kakiku di atas bukit batu, menetapkan langkahku. Ia memberikan nyanyian baru dalam mulutku untuk memuji Allah kita. Banyak orang akan melihatnya dan menjadi takut, lalu percaya kepada Tuhan. Kemudian bani Ulangan 31 ayat 8, sebab Tuhan, Dia sendiri akan berjalan di depanmu, Dia sendiri akan menyertai engkau, Dia tidak akan membiarkan engkau dan tidak akan meninggalkan engkau. Janganlah takut dan janganlah patah hati. Nah, terakhir, ibuat hanami bani Jesaya 41 ayat 10. Janganlah takut, sebab Aku menyertai engkau. Janganlah bimbang, sebab Aku ini Allahmu. Aku akan meneguhkan, bahkan akan menolong engkau. Aku akan memegang engkau dengan tangan kanan-Ku yang membawa kemenangan. Nah, jadi ai ma na perlu ipadas Tuhan hubanta bani sadari on, Bapak Inang hita haganup. Jadi aha pe masalahta sonari on, roh ma hita hubani Tuhan, janah roh ma hita ibagas toruh ni uhur. Tarima kasih, amen, martonggo ma hita. Tarima kasih, banggal ma isombahkon hanami hubamu Tuhan, domma das hatamu in, na patuduhkon layak do hanami on, na laho dapot bulanan humbamu Tuhan, marhitei toruh ni uhur, pakon lamlam ni uhur, na domma iajarhon Ham hubennami. Tongtong ma patuduh Ham Tuhan pengharapan hubennami, ase boi hanami mardalan i lambungmu, rup pakon kuk na ipasang Ham Tuhan, ase yakin janah porsaya hanami, aha pe beban na laho boanonnami, adong do Ham hasomannami Tuhan, na sirsir tongtong mangurupi hanami. Tarima kasih ma Tuhan, ondos tanganmu ma tongtong hanami on haganup, tarlobih ma hanami sektor tolu GKPS Cililitan on Tuhan, ase aha pe masalah nami masing-masing, pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga, bapa hubani inang, inang hubani bapa, sonai homa hubani niombah pe Tuhan, atap aha pe permasalahan nami i rumah nami, i pekerjaan nami, i masyarakat nami Tuhan. Tongtong ma bas Tuhan, hadir ma Ham ibagas hadirion nami, ajari Ham hanami martoruh ni uhur Tuhan, ase boi ijalo hanami aha pe masalah na ihadapi hanami saat on Tuhan, adong do peluang, adong do kesempatan Tuhan na laho patuduhkononmu hubennami. Khusus itonggohon hanami Tuhan, inanggian nami Sintua Merliana Saragih, na bani panorang on ibagas na hurang sehat Tuhan. Tuhan, hadir Ham Tuhan. Botoh Ham do situasi ni na mambahen ia lang boi mandapotkon operasi secara medis Tuhan. Tuhan, hadir Ham Tuhan, hadir ma Ham bani pargoluhon ni atap pe paruhuran ni inang nami on, ase margogoh ia ibagas mandalani pengobatan ni Tuhan. Ondos tanganmu tongtong ia, ase keluarga pe na mangabaru Tuhan, tongtong mambere semangat, ase boi podas malum inang nami on. Holong ma atemu Tuhan, iondoskon hanami pe haganup acara nami on hubamu, Ham ma na hadir, ase aha pe na ihorjahon hanami jon tongtong Tuhan, tongtong ma untuk hamuliaon ni goranmu. Ibagas Kristus Yesus Tuhan nami, martonggo hanami hubamu. Amen. Ya, kita sudah mendengarkan firman Tuhan. Kita bernyanyi, bernyanyi Sejuta, Sejuta, Sejuta Persembahan. Sambil bernyanyi ini, kita mengumpulkan persembahan. Kita bernyanyi Sejuta, Sejuta, Sejuta Persembahan. Kita nyanyikan tiga kali. Sejuta, sejuta, sejuta. Seng mahalku hanyalah sejuta. Setia jujur dan taat, mahalku hanyalah sejuta. Sejuta, sejuta, sejuta. Hanya musik. Sejuta, sejuta, sejuta. Setia ya jujur, hanyalah sejuta. Sejuta, sejuta. Hanyalah sejuta. Setia ya jujur dan taat. Sembahanku hanyalah sejuta. Setia jujur dan taat. Sembahanku hanyalah sejuta. Sembahanku hanyalah sejuta. Setia jujur dan taat. Sembahanku hanyalah sejuta. Jadi, akhiri tama kebaktianta, ase riak ma hita jongjong tene. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, paridop ni uhur, harohan ni sagala pasu-pasu. Tarima kasih ma isombahkon uhur nami hu Bamu, halani hum Bamu do ijalo hanami pasu-pasu na gokan dear pakon na laingan. Bani panorang on isombahkon hanami do hu Bamu na gabe galangan nami, diri nami pakon humbani hinadongan nami na dob binereMu in. Pasu-pasu Ham ma galangan na sinombahkon nami on, gabe galangan na mapansing, na mambahen harajaonMu lambin marhataridahan i dunia on. Ungkap Ham ma uhur nami marhitei TonduyMu, ase lambin ididah, ibotoh, janah ihamalaskon uhur nami buei ni silayak-layakMu, na dob ijalo hanami pakon na sihol berehononMu ope hubennami. Ajari Ham ma hanami laho mangondoskon galangan nami, na patut galangkonon nami hu Bamu. Jalo Ham ma galangan pakon tonggo elek-elek nami on, ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Dodingkon hita Haleluya 383. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Laho ma nasiam, janah baritahon nasiam ma i tongah-tongah ni sipajuh begu-begu hamuliaonni, i tongah-tongah ni bangsa-bangsa halongangan binahenni ai. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini hubani tonduyta be. Amen. Horas, shalom, Bapak Guru. Horas. Ya, horas. Boi ma hita hundul, janah ianan ni bei ma hita marsalaman deh. Jadi sonai ma kebaktian Padang GKPS Cililitan sektor tolu. Andohar kebaktian on mempersatukan anggota jemaat GKPS Cililitan khusus di sektor tolu. Selamat ma hubanta haganupan. Horas, horas, horas. Sejuta, sejuta, sejuta.